Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Yeci Ondel yang cantik jelite. Teman-teman, ini ada si ondel-ondel bocil biasa ada si Joni ditimpuk galon, teman-teman. Ah, waduh, kenapa tuh ya si Joni ya? Penasaran banget, teman-teman? Cus lihat aja nih videonya. Wih, Sobri punya mainan baru. Iya nih John, boleh dapet ini dari Kiki. Eh, dari Kiki? Iya, Kiki yang dijual sama Polela. Wah, ayo juga mau beli ah. Iya John, beli deh cepetan, keburu kehabisan. Iya dah, ayo mau beli. Pilih yang berat ya John ya. Iya, Sobri. Beli, Pak, Polela, beli. Johnny, beli apa John? Beli jajan, Pak. Oh, jajan. Ya udah lah, pilih mau jajan apa? Yang mana ya? Yang ini? Bukan. Coba yang itu. Yang ini? Bukan juga. Itu si Johnny ngapain sih? Dagangan aja dikecrek-kecrek, kerasak-keresek, kerasak-kerasuk. Coba yang ono dah, yang ono. Aduh, nggak ada juga ya. Duh, coba yang ini. Kali aja ada. Nggak ada juga. Wah, kayaknya ini dikerjain sama si Supri nih. Semuanya bener dah. Pak. Kagak jadi beli dah. Kagak ada mainannya. Lah, bagaimana urusannya si John? Dagangan aja udah diacak-acak, kagak jadi beli. Iya, Pak. Maaf ya, Pak. Iya. Beli kagak? Beli kagak? Kalau kagak ayo timpuk galon nih ya. Iya, Pak. Maaf ya, Pak. Kagak jadi beli ya. Kabur! Johnny! Aduh, sakit banget. Ya ampun, maaf, Pak. Maaf. Emang enak. Lagian dagangan aja diacak-acak.